Sebelumnya jangan lupa support channel ini dengan cara like, share, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Anda hari ini? Semoga Anda tetap sehat, bahagia, dan tambah sukses selalu. Amin ya robbal alamin. Bagi Anda yang hari ini memiliki penyakit paru-paru, baik paru-paru yang kotor atau radang, Anda wajib tonton video ini sampai selesai agar Anda tahu cara memanfaatkan herbal untuk menyembuhkan masalah itu. Namun sebelum itu, nantinya ketika Anda mengkonsumsi herbal ini, ada baiknya Anda berkonsultasi pada ahlinya. Apakah Anda orang yang diperbolehkan atau tidak mengkonsumsi herbal ini? Di sini bahan yang saya gunakan adalah rumput patikan kebo atau patikan kerbau. Kalau di daerah saya menyebutnya rumput seka, atau di daerah Melayu menyebutnya gelang susu. Sebelum hari ini, banyaknya klinik-klinik kesehatan, puskesmas, dan rumah sakit. Nenek moyang kita pada zaman dahulu sering menggunakan getah dari rumput patikan kebo atau rumput seka untuk mengobati berbagai macam penyakit. Di antaranya mata, baik itu mata merah ataupun belekan, dan infeksi. Dan getahnya dijadikan sebagai obat untuk luka juga. Namun rumput patikan kebo tidak hanya terbatas untuk masalah kesehatan saja, untuk kesehatan mata dan obat luka saja. Ternyata rumput patikan kebo juga memiliki sifat inflamasi, yaitu anti radang, kencing atau diuretik, dan anti pruritik, menghilangkan rasa gatal. Kandungan kimia yang sudah diketahui dari patikan kebo antara lain priedin, beta amirin, dan tosterol, dan masih banyak yang lainnya. Nah, yang kita gunakan kurang lebih 1 genggam rumput patikan kebo yang masih segar, atau 15 sampai 20 gram. Kemudian kita cuci bersih dahulu, dan setelahnya kita rebus menggunakan 3 gelas air hingga tersisa menjadi 2 gelas. Setelah itu kita angkat dan kita masukkan kembali ke dalam wadah dan tunggu mendingin setelah nanti siap dikonsumsi. Atau kita minum rebusan dari rumput patikan kebo ini, konsumsi sebanyak 2 kali setelah makan. Waktunya bebas, Anda yang pastikan kapan Anda ingin mengkonsumsinya. Namun agar hasilnya lebih baik dan maksimal, Anda bisa menambahkan 1 sendok madu asli, atau bisa juga dengan gula aren ataupun gula batu. Biasanya kalau Anda rutin mengkonsumsinya, setelah 1 minggu Anda akan merasakan hasilnya. Nah, bagaimana teman-teman? Cukup mudah bukan? Silahkan bagi Anda yang memiliki penyakit paru-paru ataupun radang bisa mencobanya di rumah. Tapi pastikan dulu Anda diperbolehkan atau tidak oleh ahlinya. Mungkin itu saja video informasi pada kesempatan kali ini. Silahkan like jika Anda suka dengan postingan ini, dan share pada keluarga, teman, ataupun sahabat Anda. Tetap support channel Macam Khasiat dengan cara subscribe, like, dan komentar pada setiap postingan Macam Khasiat, agar Macam Khasiat terus berkembang dan memberikan informasi-informasi penting lainnya kepada Anda.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.